Chisme Farándula está informando. Dios lo cría y ellos se juntan. Mantequilla y Honguito Guá se unen, están uniendo fuerza. Real, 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 real. Los dos que están controlando a RD apagaron a Yailin, apagaron a Rochi, apagaron al Alfa. Honguito Guá y Mantequilla son los dos sonidistas más fuertes que tiene la República. Dilo tú. Y en esta empresa salgo como Mandela siendo presidente. ¿Cómo que va a ser? ¿Cómo que va a salir? Presidente como Mandela. Como Mandela. Lunes Brasil. Diablo, loco, ahora que tú me tienes que ayudar, no me ayuda ninguno, loco. Yo no veo a ninguno de los guaguas. Pero tú sabes que la diligencia de Briante hubo un muerto de por Yo medio. no sé. ¿Cómo yo sé? Tú no estabas ahí. Increíble, pero cierto. Diablo, diablo, diablo. Veo ahí a Rochi abatido de lechosa. Wow, mi hermano, te ganó la batalla. Mi Sifu te doblegó y ahora tú tienes que ir una vez cada 15 días a darle su rating y su view y a hincarte de rodillas. Para que tú veas, mi hermano, que en RD no es un país de leyes, es un país del que tenga cuña y el que tenga las conexiones para joderte la vida. Mira esto, mira esto, mira esto, de último minuto, Honguito Guá y Mantequilla. Hizo el hombre un pantalón, el cuchillo. Se juntan los benjamines en un paisito donde esas dos figuras son las que controlan el sonido, los views, los likes, los que controlan la avenida. Tiene que revisarse, hay que cerrarlo, cojan todo para acá, dejen ese paisito solo, que en RD no hay nada que buscar. Mira eso, mira eso, mira eso. Aquí se demuestra claramente que RD no es un país, excuse me, coño. Un país que se rige por leyes. Según las leyes, Honguito no está supuesto a estar preso. A Honguito no se le ha probado nada, ni se le ha acusado directamente de nada. Simplemente hay un caso abierto en investigación porque hay un presentador que le dio para Honguito. Porque hay un individuo que quiere doblegar a Honguito a como dé lugar, como lo hizo con Rochi, que lo hizo ponerse de rodillas. Real, y aquí no hablamos mierda, ahí está la prueba. Y como Honguito le salió el rebelde, el chamaquito, dijo, espérate que yo te voy a joder como de lugar. Y ahí han movido cielo y tierra para joderlo, para trancarlo y para embromarlo porque no hay acusaciones. ¿De qué lo acusan? Oh, mira que hay un caso en investigación. Cuando la novia de Honguito es la que tienen que buscarle tradición y acusarla, que fue la que pagó dinero, que fue la que alquiló la jipeta. O sea, la novia de Honguito es la culpable de todo eso. No es él. Y el otro, Mantequilla. Mantequilla debería estar suelto, Mantequilla debería estar libre, porque tú esos sinvergüenzas y ratereros de la provincia de él, que uno le dijo aquí, tengan cuidado y se cansó de aconsejarlo, incluso yo dejé de hablar del caso, porque venían a insultarme, martito envidioso, asqueroso, sucio, buscarán qué sé yo qué, él resuelve, es un tipo bacano, es un tipo que está haciendo algo por la patria, oye, esto fue... Yo ni quiero decir la palabra base de arracabaca. Y ahora, como pasó lo que todito le dijimos que iba a pasar, ay, que lo metan preso, ay, me estafó. De verdad, si en RD hubiera leyes, Honguito Guá y Mantequilla estuvieran sueltos, estuvieran libres, porque esto no es que fulanito está moviendo fichas para joderte. ¿Y cómo es posible que yo vaya al país? Y porque a fulano le dio su maldita gana y tiene par de abogaditos y par de cuñas con fiscales y jueces, me dañe mi maldita vida porque él le da la gana.
Y la gente se lo aplaude y nadie sale al frente y nadie importante dice, pero venga, ¿qué es esta mierda? Pero esta es una mafia que hay. En RD no hay ley, lo que hay es una mafia. De quién es que tiene cuartos, quién es que tiene los contactos con los capos. Y está meneando los cuartos bajo la mesa para joderle al que le da su maldita gana. Suelten a Mantequilla, suelten a Honguito, que un paísito de semilla, que no tenga leyes, que no tenga conducta, que no tenga de nada. Debería estar todo el mundo suelto, de verdad. Y deberían estar todos los políticos presos. ¿Por qué no meten los senadores presos? ¿Por qué no meten los diputados? Van a ser salteadores. Habla tú. Está supuesto Mantequilla estar preso después que todo el mundo andaba lambiéndole. Está supuesto Honguito estar preso después de toda la fechoría y toda la sinvergüenzada que ha hecho y se la han perdonado toda. Habla tú. El Señor Oscuro. Llegará un momento entonces que todo el mundo tendrá que darle plegaria al Señor Oscuro. Sácame del aire.